hommikust, armsad vaatajad! On 16. mai ning te vaatate taas kord Lugevisiooni. Selle, kuidas meie oma pisikeses koolikogukonnas kevad möödunud on, toob teieni selle õppeaasta maikuu Lugevisioon. Täna saates 30. aprillil toimus Lähteühisgümnaasiumis playback show, kus osales palju julgeid õpilasi huvitavate etteastetega. 10. aprillil toimus 12. klasside tutipäev, kus tehti erinevaid klasside vahelisi mänge ning palju muud. 2. mail olid 10. ja 11. klassid õppekäigul Vargamäel. 2. aprillil toimus avatud ustepäev, kus peatsed põhikooli lõpetajad said tulla meie kooli uudistama. Intervjuu annab gümnaasiumi õppejuht Jürgen Hendrik Voitka. 30. aprillil toimus playback show ja meie Lugevisiooni tiim oli kohal ning jäädvustas nii etteasteid kui ka muljeid. Kolmekümnendal aprillil võis koolis näha ringi liikumas igasuguseid huvitavaid tegelasi ja kuulsusi. Meiega liitusid selleks õhtuks näiteks Tommy Cash, Joost Klein, Anne Veski, Vanilla Ninja, Nublu ja 5 –. Tegemist oli ei millegi muuga kui Lähteühisgümnaasiumi 2025. aasta playback showga, mida korraldas õpilasesindus. Enne lavale minekut oli õhk pingetest paks, kuid sellegipoolest õnnestus meil esinejad kaamera ette saada. Kuidas on enesetunne enne esinemist? Hirmus natuke. Äge. Mul on ka hirmus. Lähe. Väga tore. Mitte närvis. Ma ei tea, rahulik. Jah, rahulik ka. Närvi ei ole sees. Närvilised. Närvis. Hirmsad. Pinges. Stress on sees. Hirm. Mul on Barbi tunne. Hea, sa ise ei lähe lavale. Hirmus. Mis te arvate, kuidas teil läheb? Võidame. Tahame sinna poodiumi peale. Paremini kui eelmine aasta. Ma loodan, et me võidame. Saab teada siis, kui on läbi. Oleneb, kas tiim teeb hästi. Loodaks võita. Ja kaua te esinemiseks harjutasite? Umbes kaua teil läks? Ikka 6 aega. Rohkem. Mingi, ma ei tea, 2 kuud. 2 või 3 proovi. Mingi nädal aega. 3 nädalat. Kuidas on enesetunne enne esinemist? Jaa. Kaua te esinemiseks harjutasite? Mida? Kaua te esinemiseks harjutasite? Oota, ma pidin harjutama või? Jah. No ei harjutanud. No jah. Mis te arvate, kuidas teil läheb? Kas ka võidate? Ikka. Selge, aitäh. Kuigi paljud staarid väitsid, et enne esinemist oli hirm naha vahel, võib öelda, et publik midagi tähele ei pannud. Hallo. Nii, paar küsimust. Nii, kuidas teil esinemine läks? Päris hästi. Oled rahul? Jaa, väga rahul. Kas oli ka lavanärvi publiku ees? Natukene oli. Ootava oma rüüta, kes ta huuli suuda.
kuidas esinemine läks? Hästi. Kas olete rahul? Jaa. Kas oli ka lavanärvi publiku ees? Jaa, väga. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Welkom in Europa, jongen! Etteasteid hindas 3-liikmeline žürii, kuhu kuulusid direktor Martin Pent, Lähte noortekeskuse juhataja Anna Solovjova ja abiturient Karmen Kuusik. 3. kuni 4. klasside esikoha teenis välja 4. A-klassi esimene grupp ning 5. kuni 7. klasside arvestuses võidutses 6. A. Kõik lavale astunud õpilased ja ka üks klassijuhataja näitasid üles ülimat julgust ja loovust. Vaatame üle, milliseid sündmusi on meie koolis veel toimunud. Aeg on lühiuudisteks. Eile ehk 15. mail toimus koolis traditsiooniline kevadkontsert. Laval võis esinemas näha mudilas, laste, poiste ja noortekoori, neidude ja mudilaste rahvatantsurühma, ukuleeleringi, näiteringi, loovtantsurühma ja soliste. Eriline oli selleaastane kevadkontsert ka seetõttu, et esmakordselt oli peakorraldajaks huvijuht Kristi Saksing. Muusikat mahtus aprillikuusse aga veelgi. 3. aprilli varahommikul tuli külla muusik Jaan Pehk, kelle laule tulid kuulama mitmed gümnasistid. Peale tema etteastet said õpilased koos muusikuga pilte teha ning juttu rääkida. 2. mail käisid kõik 10. ja 11. klassid Vargamäel õppekäigul. Harjuv väljasõit andis õpilastele võimaluse tutvuda Anton Hansen Tammsaare elu ja loominguga autori lapsepõlve kodus. Peale muuseumi külastust oli 8-kilomeetrine matk Simisalust Matsimäeni. Teisel aprillil toimus koolis avatud uste päev, kus külastasid kooli tulevased kümnendikud. Õhtu jooksul sai tutvuda meie koolimaja ja erinevate klassidega, spordihoone ning ühiselamuga. Õpilased said ka tuttavaks meie tegemistega koolis ning ka aimu meie õppekavadest. 10. aprillil toimus 12. klasside tutipäev, kus helises nende jaoks viimane koolikell ja algas eksamiperiood. Sellest meeleolukast päevast saategi kohe järgmisena pisikese ülevaate. Iseloomustage oma klassi ühe sõnaga. Mitmekülgne. Mina ütleksin naljakas. Ma ütleks, et väga omapärane. Mitmekesine. The best. Ja mida te gümnaasiumist kaasa võtate? Õpetajate kuldsed sõnad. Head sõbrad. Ma ei tea. Ma võtan kaasa kõik tarkuse, mis meeles on ja sõbrad kindlasti. Ja ma võtan sõbrad. Mitte diplomit. Järvaldi autogrammi ja igatsuse oma lemmikõpetaja järele Malle Tiidepürg. Ma võtan gümnaasiumist selle teadmise vastu, või kaasa. Et kui on sitt olukord, aga sa leiad midagi rõõmsat seal sees, siis on võimalik isegi üle elada see asi. Olukord võib sitt olla, aga see on meie tuleviku väetis. Lennart Meri. Aitäh! Nii kiiresti see õppeaasta läkski.
Vaid natuke veel ja õpilastel on tunnistused käes ning vaba suvi ees. Peale pikka vaheaega on aga taas uus õppeaasta, mis toob kuuldavasti meie kooli mõned muutused. Palun selgitage, mida kujutab endast perioodõpe. Kui praegu on õppeaasta jaotatud 2,5 aastaks niimoodi, et need vajamineva kursused on siis kõik enam-vähem ühel ajal või siis üks ühel poolaastal, teine teisel poolaastal, siis perioodõppe tähendaks, et aasta oleks jagatud 5 perioodiks, iga periood 7 nädalat ja selle 7 nädala jooksul toimuvad siis kõik ühe kursuse tunnid korraga ära. Ehk siis idee poolest saab selle aine õpitulemused kiiremini kätte, on vähem aineid korraga ühes perioodis, õpilane saab keskenduda sellele või vähematele ainetele korraga, mis tähendab, et fookust on rohkem ühe aine kohta. Milliseid klasse see mõjutama hakkab? Hetkel tundub, et see hakkab mõjutama ainult uut 10. klassi, aga suvi on veel pikk, mine sa tea, mis ideid siin võib tulla, et äkki kogu gümnaasium korraga. Veel on natukene vara öelda, et me oleme seda nüüd veebruarist saati, enam-vähem veebruari lõpust saati arendanud. Me oleme siin mai alguses, et tavaliselt selliseid otsuseid, muudatusi tehakse üle terve õppeaasta ettevalmistusi. Et me oleme natukene ajagraafikust maas, aga eks näis, mis saab selles mõttes. Kas uus õppekorraldus hakkab ka kuidagi mõjutama tundide pikkust? Meil käis korraks laualt läbi, et 75-minutilisi tunde katsetada, aga kuna meil on põhikool ja gümnaasium koos, siis ei ole kuidagi moodi mõistlik neid siin hübriidis samaaegselt, et põhikool on 45 minutit ja gümnaasium 75 minutit, et selliseid otsustasime, et ei ole väga mõtet. Perioodõpet on ju tegelikult lähtel ka varem katsetatud. Kas te olete teadlik sellest, miks see sellel korral siis ei toiminud? Mind siis ei olnud veel siin koolimajas, et selles mõttes ma täpselt 100% ei tea, kuidas see siis välja nägi. Nii palju, kui ma olen nende õpetajatega rääkinud, kes tol ajal olid siin meil õpetamas, et siis on nagu mulle nagu andnud märku, et see plaan tuleb ikkagi teistsugune kui see, mis ta varem oli. Ma ei tahagi teada, milline ta varem oli ausalt öeldes selles mõttes, et muidu me oleme liiga vanas teemas võib-olla kinni. Kas mingisuguseid muudatusi on veel tulemas järgmisest õppeaastast? 10. klassile uurimistööd, hindamissüsteem tuleb natukene teine. Suunapõhised lõpuprojektid, et ka need tahame üle vaadata, et need oleksid kasulikumad, mõistlikumad, läbimõeldumad ja üleüldiselt paremad. Ja siis, mine sa tea, mida see riik järsk otsustab, et äkki tuleb kella 9, et koolipäeva algused äkki tulevad 30-40 minutised söögivahetunnid, mine sa tea, et elame näeme. Kas teie pooldate seda, et tunnid hakkaksid kella 9? Ma näen selle plusse ja miinuseid. Minu arvates kõige suurem pluss on see, et see hommikune, arvestades, et me oleme maakool, et see hommikune ärkamine kooli jõuda võib-olla läheks natukene mõistlikumaks, inimlikumaks, aga samas ma nagu näen seda suurt miinust, et päev lõpeb ka väga palju hiljem, tund aega hiljem. Et trennid peavad siis vastavalt sellele kohanema, bussiliiklus, kõik see peab kohanema, et mulle praegu tundub, et miinused pigem kaaluvad üle, aga samas olles ise käinud sellises gümnaasiumis, kus algasid tunnid 9:20 äkki või midagi sellist, see oli minu isiklikule elustiilile vägagi sobiv, et mina õhtuti väga pikalt trennides asjades ei käinud, koolipäev sai 4 aegu, 5 aegu läbi, aga ei olnud hullu sellest minu isiklikule elustiilile üldse midagi. Sellega ongi tänaseks kõik. Uued lood on eetris juba õppeaasta viimases lügevisioonis. Seniks aga hoidke silm peal meie Instagramil Lähteõppestuudiol, et olla kursis meie tegemistega. Toredat maikuud. Kohtumiseni!